You are gonna be my wife. Oh. I want you, baby. You are looking beautiful. Ah, thank you. Ah, no, for real, eh? This is if na me, me, Esther Samuel Asaka, me. Say na man do this thing to me. The man dey learn. Hey, dem no born am well sef. If you don really know me, say we don dey together for 17 years, you go know wetin I fit do. Anyway, for him to go, hey, God the devil. Some women, I don't know, sha. Even boyfriend and girlfriend, you cheat, I warn you. You come feel like say prick dey scratch you, or body dey, or you dey enjoy cheating. You come cheat again. I don already know say I wan leave you. I don already know because I no fit risk my life with person like this. I no know that na you dey use condom with the woman or you no dey use condom with the woman. But before I go leave you, I go plan you because I narrowly escape disease. You can infect me. Wetin I go do that person or wetin I don do that? Hey, Jesus Christ, you go escape death. If you think my matter sef, you go get BP, hypertension. You go know say this girl no cheap. Because make we live happily, you say no. You want problem. Ah, you see problem na for the strong. Weak person no start problem, make e no fit finish. Problem, me I go press till the end, I make sure say I no fit press again. Wetin you go say no do, I go do am deliberately. You don already do your own now. Me, I wan do my own. Wetin you go say you no like, I go do am. I go press till the end because I know say after all the relationship no go go any further. Make I just see wetin I go fit do you because you no be my kind of man my want. I no go dey faithful. You go go carry one disease from one dirty pussy come give me. E no possible. You go collect. If I know, ah, Jesus. Some men, they just, they know wetin they dey do. They dey select woman. No be me, me I dey like this. I'm very good and I'm very dangerous. If I see say you be wicked person, I will do you. If you hear my name, you go dey every day when you wake up from your sleep, you go dey swear for me. Wetin I go do you? Deliberately plan. If you wake up, you go dey swear for me, and God no go answer that swear because na you first start. For this part of the world, who first start problem? Anything you come get, na you come consign. Because na you first start. Make we live in peace. You say no, make problem. Make problem come now. You see me like who dey run for problem. Retired soldier pikin, 63 NEA pikin. People make dem go war front. Dey use me learn. Go give you water, water. Go know say you just start. Mama, make a video and encourage women to always hustle so that they have their choice to break up. Exactly. If you be woman, make you get your, me now. If man wan give me, if you no give me, I like the man. My, na make me, I go always go for person make I like. Old or young, I go like you. If you come dey give me money join, na plus. Money no be the ultimate if you like somebody, because person wey you go even like sef no get the money to give you. You no get, but that no mean say person wey no get money no go see love. As long as the person is lovable, the person get good heart. Money no be everything. No problem, I can take care of myself. I dey collect salary, you dey collect salary. I no fit be liability to any man. I no fit dey say if you no give me food, I no go eat. But if you give me, I go collect. After all, African man, African men, African mentality, women, our men go take care of us, which is normal. But if you no get, if you see say na who you like, why not? Na im make sometimes people, all these ladies make dey do ashawo, I dey cry for them because ashawo means say you no like this man, you no get any feelings for am at all at all. But you must open your leg because you wan collect money. It's like, it's painful. It's really painful. Me, I no fit. Even if na, I must like that person. I must, my kind of person, I no dey just, we just start relationship under 1 month, we don begin dey kerewa, lie lie. You must take time. So e go be say I am convinced say I like that person, I feel for that person. Then if you come be say na person make come dey give me money, woo, na plus, two in one. I must like you. Money no be everything. Money no be everything at all. You must like the person, because if money no come dey income, wetin go come happen? If na person wey you no like, you just follow the person because, ha, e dey give you money. When money no come dey income, wetin you go do as a woman? E no good now. At least. I no understand. Some women go just dey